Джызӕлы цӕрджыты тыхсын кӕны, хъӕуы астӕуты уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ кӕй цӕуынц, уый. Афтӕмӕй та сын иувӕрсты ацӕуынӕн фӕндаг ис, фӕлӕ дзы шофыртӕ сӕ балц фӕцыбырдӕр кӕныны тыххӕй нӕ пайда кӕнынц. Ныхас ӕрмӕст ӕдасдзинадыл нӕ цӕуы, фӕлӕ ма фӕндӕгты уавӕрыл дӕр. Стыр хӕдтулгӕты уӕзӕн нӕ фӕразынц. Уавӕр равзарынмӕ горӕтгӕрон районмӕ абалц кодтой ме мкусджытӕ. Ацы уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ Джызӕлы астӕуӕй хуыр ласынмӕ рараст вӕййынц карьермӕ. Фӕндаджы фӕзилӕны 200 метры дарддӕр уайтагъд машинӕтӕй рад сӕвзӕры. Ардӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндон дӕр хӕстӕг у. Уавӕр бынӕттон цӕрджыты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Иуварс фӕндагыл цӕуыны бӕсты хъӕуы бӕрӕг астӕу стыр хӕдтулгӕтӕ дыууӕрдӕм кӕнынц. Адон иууылдӕр сты уӕзласӕн машинӕтӕ. Мӕнӕ бон нал у уым цӕрын, кӕд ма стгӕ скӕнӕм Привет, пролетарский мӕ Кирова. Еродон уынгты цӕуынц, адон иууылдӕр уынгты цӕуынц. Ӕмӕ горӕт ма зилы, ма цӕуы. Мӕнӕ прямой нӕхизы трассӕмӕ. Уынгты къуыбыртӕ дзы скодтой, къуыбырты йӕ къах дӕр ракъуыры. Осы скоростыл цӕуы. Афтидӕй дӕр афтӕ, мӕ куы ныггуыбар-гуыбур кӕной, дӕ сӕрмӕ атондзӕн уыцы гуыбар-гуыбурмӕ. Ӕдасдзинадӕй уӕлдай ма хъӕуы цӕрджыты иу фарста тыхсын кӕны. Фӕндаджы уӕлцъар ивд ӕрцыд ӕрӕджы, афтӕмӕй та бирӕ нӕ фӕлӕудзӕн, стыр хӕдтулгӕты уӕзӕн нӕ бафӕраздзӕн, уӕдӕ хӕдзӕрттӕ дӕр хъыгдӕрд ӕййафынц. 6-8 метрӕй фылдӕр не сты бына Пролетарский. Уӕдӕй хӕдзӕртты хӕдзӕрттӕ сты. Ӕмӕ сӕ къул сӕ ныппырх сты сӕ къултӕ дӕр. Ӕз уӕлӕ хъӕуы сӕр-сӕр мӕнӕн дӕр ныффаста сты мӕ къултӕ иууылдӕр. Фароны ремонтӕй. Ерзлӕг скӕна, скӕнӕм, нӕ зонын. Мӕнӕ мӕ хӕдзар чи у, мӕ хӕдзар, уымӕн йӕ къул чи у, Ой, уӕле рацыд бынӕй хорз у, фӕлӕ уӕле разӕбул ис, 8 сантиметр фӕхицӕн ис иннӕ къулӕй. Мӕнӕ ацы карьер куы скодтой, ходерынмӕ уже нӕ бон нал у, нӕ бон нал у. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы уавӕр сӕвзӕрд афӕдзы размӕ. Иувӕрсты фӕндӕгтӕ Джызӕлы ис, фӕлӕ шофыртӕ бынатмӕ тагъддӕр бахӕццӕ уӕвыны тыххӕй хъӕуы ууылты цӕуынц. Адӕмы хъастмӕ сӕ хъус ӕрдардтой адӕмон фронты. Фӕндагыл ис скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ тӕссаг у сывӕллӕттӕн. Стӕй фӕндаг хорз конд у, рӕджы йӕ сарӕзтой, уый ныппырх кӕндзысты, уый тыххӕй ӕмӕ уый ахӕм конд нӕу, цӕмӕй йыл стыр хӕдтулгӕтӕ цӕуой. Уымӕн уӕлдай ма рыг дӕр кӕнынц, гыбар-гыбур ӕмӕ уый алцыдӕр адӕмы хъыгдары. Ныртӕккӕ ӕрбацыдыстӕм уый тыххӕй, цӕмӕй йӕ сбӕлвырд кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ стыр хӕдтулгӕтӕ дзы иу минутмӕ дзы мӕ разы рацыди цалдӕр, ӕмӕ цӕуынц иу иннӕйы фӕдыл. Активистты ныхӕстӕм гӕсгӕ Джызӕлмӕ ӕрбацӕуӕн фӕндӕгтыл хъӕуы сывӕрын видеоцӕстдарды камерӕтӕ. Хъуыддагмӕ сӕ цӕст дарынц бынӕттон администраци ӕмӕ Адӕмон фронты регионалон штаб. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.